Queremos encontrar la derivada de la función dada. Tenemos f de x igual al logaritmo natural de 2 seno a la sexta x. Observe cómo tenemos una función compuesta y, por lo tanto, necesitaremos aplicar la regla de la cadena para determinar la derivada. Observe también cómo la función interna, a menudo denominada u, es 2 seno a la sexta x. Escribamos u como u es igual a 2 multiplicado por la sexta potencia del seno x. Y ahora sabemos que necesitamos encontrar tu mejor para aplicar la regla de la cadena. Pero fíjate aquí, tu es también una función compuesta en la que la función inter, que llamaremos v, es seno x. Entonces, si tenemos v igual a seno x, para encontrar tu primo, tienen que determinar v' para aplicar la regla de la cadena donde v' es la derivada del seno x con respecto a x, que es el coseno x. De nuevo, ahora podemos pensar en u como 2 veces v a la sexta. Y por lo tanto, tu primo es igual a 12v a la quinta. Veces v', que en nuestro caso, es 12 veces la quinta potencia del seno x. Veces coseno x. Y sigamos adelante y escribe esto como 12 coseno x. Veces seno hasta la quinta x. Ahora que tenemos u', podemos pensar en el función original f de x como solo f de x es igual al logaritmo natural u. Y la derivada de lo natural log u con respecto a x es igual a 1 dividido por u' y, por lo tanto, f' de x es igual a 1 dividido por u, que es 1 dividido por, escribamos u como 2 seno a la sexta x, y luego por u', que sabemos que es 12 veces el coseno x. Veces seno hasta la quinta x. Y escribamos esto como una fracción con denominador de 1. Y ahora simplifiquemos. Aviso 12 y 2 comparten un factor común de 2. Hay un 2 en 2 y 6 2 en 12. Observe también cómo tenemos 5 factores de seno x en común entre el numerador y el denominador. El seno a la quinta x se simplifica a 1, y el seno a la sexta x se simplifica a solo un factor de seno x, dándonos f' de x es igual a 1 por 6 coseno x, o 6 coseno x, dividido por un factor de seno x. Y finalmente, el coseno x dividido por seno x se simplifica a cotangente x. F' de x es igual a 6 cotangentes x. Espero que te haya resultado útil.